Бугюн асгьабаланы хабарларын охуйгъан гюнюбюз эди. Нечик де погоданы алышдырайыкъ деп, шулай бир китап бар эди, янгы тюшген. «Шарху судур би шархи халил мавта вал къубур». Юреклени бир ачагъан. Гёремисиз, къара, юреклени ачагъан, оьлюмню эсгерип, къабурну эсгерип дей. Биз алда айтып къойгъан эдик, биз пашман болабыз къабурну эсгерсек. Гертиден де ахыратдан сююнме тарыкъбыз, асгьабалар булан ёлугъажакъбыз, иншааллагь деп умутубуз болуп шолай Аллагьны алдына баражакъбыз. Гёремисиз, китапны атын нечик къойгъан? «Юреклер ачыла оьлюмню эсгермек булан» деп китапгъа ат къойгъан. Огъар гёре бир хабар мен эсгере де бола эдим. Малайиклерден къайсын кёп сюесен деп гьарисине сорай. «А, мен Жабрайыл алайгьиссаламны сюемен». Неге? «Ва, Аллагьны Къуран каламын Расулуллагьгъа тюшюрген, бары да пайхаммарлагъа геле болгъан», — деп, «Жабрайыл алайгьиссаламны сюемен, малайиклени сыйлысы», — деп. Гьариси гьарисине айта туруп, бириси: «Мен оьлюмню малайигин сюемен», — деген. «Вагь, оьлюмню малайигин сююп боламы адам? Адамны жанын ала, ювукъларынгны жанын ала», — деген. Ма, шо оьлюмню малайиги болмаса, биз кёп сюеген, гьашыкъ болгъан Расулуллагьны, Аллагьу Тааланы гёрюп болабызмы дагъы деген. Эки сюйген адамны бир-бирине ёлукъдурагъан адамны сюймей боламы деген. Мени бек сюеген адамым бар буса, бу ёлукъдура буса, муну сюймей боламы деген. Бу чу мени женнетлеге алып бармагъа себеп болагъан адам деген. Гёресен, нечик башгъача ойлашгъан гьар затны яхшы ягъындан. Шолай Аллагьу Таала бизге: «Ман ахабба ликъа Аллагь, ахабба Аллагьу ликъаагьу», — дей. Ким Аллагь булан ёлукъма сюйсе деген, гёремисен, сюйсе, Аллагь да ону булан ёлукъма сюер деген. О саялы биз де даим юрегибиз не ишде, не къайда болсакъ да, шогъар, ахыратгъа сагъынмакълыгъыбыз тайма ярамай. Дюньяда яшайбыз, даим яшайгъан адам йимик. Тек шолай, къыямат гюн бола буса да, аягъынг, къолунгда терек бар буса, шону гём дей Расулуллагь. Амма юрегинг даим шонда, шонда турма герек. Аллагь насип этсин, я Аллагь.